Chibai vekule vo innun kong roi tuatan pathian thu eng boya ma ka in phallo ti kan ngai thadon ani he thu hi lalpanin kanin pona atan kan lo mangle don nia korin khomi te hena tirku pola le khathon pakhat na bung ruk chang som pani thu hi lo ngai tha ila thileng kim ti kata na thianga nima sela thileng kim ti athakherlo thileng kim ti kata na thianga nima sela eng boya ma ka in phallo lalpana thu mal som ro se amen he pathian thu hi patling thutluk na decision fel tak siam to hnu a chu decision siam fel hnu kam chuak chu ani ti lohre masata ila atha o me tirko pola thu soi hi manfu angai khop mai tukin kan zirlai hian kan thinlung thleng phak sela thlok le beng khriat na top mai lo se ti hi kavandu te lul em tirko polan thileng kim ti kata na thiang ati hian pathian in mi hring te du thlan na zalen free will min pek hi atar langa voina kan du na lam hoya ke kan pen theu hi kan du thlan na vekani kan du lo na lama chuan min kalui tir pot tum selangin kan tang fe thina ni a tu manor lova hetia kan kongzo hi kan du thlan na ani ti kha achiang mai ani he thu soi engkim ti kata na thiang ti hi pola thu soi pa ngai ani lova tharau thil pek na satak changa lalpa taksa le thisen entir na sakramente po rui khopa ina serle sang ti borbang tu ko ran korin ko ran ho ten chapo taka an soi fo thin thuani a polan a han soi khum ve na helaya hian kan mu chau zok ani korin ho khan chapo takin engpo ti ma ila apoilo engpo ti ila kata na thiang vek tia an lo soi thin chu pola hian a han soi khum sal ani ring tu ni si an zalen na an man thiam lo awanga adem na le an tongkam hrim po hi adik tok lo zia an hriat the na asoi chhon na ani a mun danga po zakopa bung ka chang som pathuma tuman thlem na an to lain pathian thlem kani tisu se pathian chu sual thlem rual ani lo ama po in tu ma thlem ngai lo alo ti ang khan heng korin ko ran ho te hian an du anti hi lalpa thlem na ani lova pathian in tu ma thlem ngai lova ti to su upo lalpan ti in heng te hi thalova heng te chin lo turania ti in lalpan khatiang khan ati lem lo du thlan na a ada awangin hemi ko nga hian pathian in ring tu te du thlang turamin ti na zona hian engkim ti kanta na thiang kan ti rol hian a thavek lo ti hi min tarlan sak atum chu ani lalpa hi du thlan na sang bera thlan ring turani a du ti thiang ma se kan free will hi thiam takle dik taka mantur ani zoka chutiang nilava du dana om kan tum tlat hian atopa kan du lo dan bokin kan toble thina kan bedong le hlau thin ani lalpan mitin te zalen namin pe a kan du kan ti thelom ma se ring tu chu lali suo thi sena leito man petlan ani to wangin sumboya te zuboya te ruihlo boya te sual boya zukle muam boya thleng po in ataksa le aril ru le atharau hi ape phaltur anilo achan chuman pe le yani lalpa ta ani chuwang chuan ahim na le athamon na tak hilalpa aba ka om chung lo ti he le kha ziak tu tir ko pola po het achiang em mani sual boya tan chu a ha thlaka krista boy ni tura in pumpek na ero chuan in pumpek krista boy ni tura in pumpek si kha ril ru le taksa le thinlung lama tharau lama zalen na ani pha zok thina a hoi pha a chak pha a
aha dam thla ka ngai atha a kan thlarau chau po aha chol thin ani chuwangin tukina hian kan za in Krista boyatan bak eng boya ma in phal lowang u lalpana thu kan zatan malsum ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian eng boya ma kain phal lo ti in ithu cha kan puang chuak le ta a he minute duk lek devotion a hian thil tu zong zong kan suileng lo he thu cha mol te mang hian kan du thlanna nang man min hruai lamin nei sakla idu zong le izir tir na le lalpa ilom zong nun kong kan zo dik the nan nangin min tran puila tharawi min hruayang che min chandam tu kan lalpa Isu Krista mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se nile num le vek ule